Marhide-hide guar ni debata ama, dot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guar nito di perbadia na tumapalangit dot anoon, amen sian sion situan ni hinadenggan marsinodang debata, say narodo debata, jaladang tagamon hohom ibana, ay songonodo didok Jahoba, use honokku ma aik tuaka nama uas dot aka sungetu nama hiang use honokku ma tututo dikku tu pino permuna nuaing jala pasu-pasukku tu pino permuna sokut Jahoba do debata jala ibana manodangi hita tabaton hamuma aka pelian pestai sahat rodi aka taduk ni langgatan. Haleluya. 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 Martangiang mahita ali Tuhan Yesus hudok kami mau liate tuho sian nasa rohanami ala di paojak ho huriam di tanoon jala ala dohot kami di jauh hotusi saya suruh ma to di perbadia tu rohanami asa tung hupar hatopot kami tuho hanguluan nami asa lohot tuho kami marhiti-hiti aporsyaon nasitong jala asa tok tong hu halason kami pasangapon guarmu natar puji rodi saliling nililing na. Amin. Hudul mamun. Patik ni debata si hangolu honota di pesta paduahon pernengotan hasasaor nito di perbadia sadarion tersurat di konvensi HKBP tahun 1930 ono biddu parjolo B tolu debata to di perbadia debata to di perbadi ma hapataran ni debata marhite todina di bagasan hadirion hasi tulusadaon namangulu do debata to di perbadia rab dohot debata ama nang debata anak sian saleleng nilelengna rodi saleleng nilelengna to di debatado namangaramoti manuturi manurirangi sude jolma dohot pahoton uhum hatigoran na adong di hasianganon ibana do pasahaton hata nang pangukapon nasian debatatu akapan wirirang
Tod di perbadia do na manguruti ulaw ni Jesus Kristus di portibion, laho madjow papungupunguhon pasadahon parsauran o kumene koinona pahehe panidangion marturia dohot pakobasion diakonia huhut pabadiahon huriai marhite barita nauli. Tod di perbadia do na mangajari portibion taringot tu dosa hatigoran dohot uhum ibana do na manahapon ulaon ni akan naporsyai mabahen hamubaon ni roha patiurhon paibaroon hadirion manogunogu tu hasitongan mangajari pasangapon debata huhut paradehon sijata partodion di naporsyai marhite podaon taudol hoddo holasada do toddi nabadia ima toddi parbadia ibana do mabahen marparbue barita nauli nang pajongjong huriai di portibion mangula do toddi parbadia sian hadirionna soala usaho ni jolma ibana do haroroan ni nasa ulaun nabalga ima haholongan napasangapon debata situlahon do poda namadok dos do tod di perbadia dohot akka toddi na asing i di portibion laos tatulak do nasa hataridaan ni na toddi toddion manang peisian ulaun pajagahon manang usaha kesadaran jolma manang natubu sosian panagaman na suang songoni nang poda namadok naso porlube marubat molodung ginohan nito di perbadia tatulak do nang parhatan sileban manang glosi lalia naso niatusan ni jolma nagabe bocir ni hagaoron di punguan akan naporsia sude ulaun nabalga naso pasangapun debata dang sianto di perbadiai dang ulaun nabalga suhat-suhat ni haporsiaon alani situ lahon doi atong rap songani masahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata saya pergugui mahami mangulaon naubar tu batikmi amen. Tatopoto madosata tu debata martangyang mahita di bagasan rohat taganup.
Ale debata nami namarasi roha jalan nabadia. Amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rotu julom. Huhilala hami rikot do asini roham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahen nahu paserep hami diri nami sadarion di julom. Jalahu parhatopot hami. Tung na jojot do hami manibil sian akadalanmu nabadia songon biru-biru na lilu. Say unang pabali hami sian jolom ala ni dosa nami aidang di halomon roham hamatian ni akapardosa. Alay hamu baon ni rohana do lomon ni roham asa mangolu. Sesa masa luhut hanguluan nami hagiduhon nami dohot angaleson nami. Marhidi-hidi pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasini roham di hami marhidi-hidi panidangion dohot hagogoon nito di porbadia. Asa tarapul situ tu rohanami majuho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangaponmu nabadiai. Amen tabigi maha tabaga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Adong do dihita situan ni malim na songoni. Na hudul di siamon ni habangsa ni hatongamon di banua gijang. Di baheni tarbahed ibana do panguluhon rodi ujung na akan nasadok rotu di bata marhiti-hiti ibana. Na mangulu do ibana toktong. Asa ditangyakon nasida hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marulupon nonton dikit ay nang dito Jesusi. Sudah bagaimana salas rohan kumandoki sonang itiki tunjuk pang Yesus tutaki tundi nama ngacaria arang marlas ni rohan sonang itiki tunjuk pang Yesus tutaki dihalolong narohaki tunasoboy memagoi makanado manakama pinggol na tumangihona sonang itiki tunjuk pang Yesus tutaki tondi nama ngacaria tarban marlas di rohaan sonang itiki tunjuk pang Yesus tutaki. Hata ni debata turpuk di pesta paduahon parningotan hasaur nito di porbadia sadarion ima natar surat di surat ni Apostel Paulus na paduahon mendapoton huria Korin biddu 5 mamuka sian ayat sada rodi ayat 5 songono ma hatana ai oddo huboto hami dina tanggal bagas parlape-lapen nami nasian tanoon adong madihami inganan nasian debata bagas naso pinauli di tangan namian saliling-liling na di banua gijangi. Aida tung songon namar saimara hami terdapat di si tung marabit do.
napatauhon hami tu si debata doi dung jolo dilehon tu hami to di patu jolo nai ima sahatna martua ma akan natu mangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Tidakon ma haporsiotai songon na hina tidakon ni dongata sa haporsiaon di sandok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargugu na suatu dosan na tumopa langit dohot tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian siya todi parbadia adorang so habubuan ido tu hatta natumaon na berdit di panguhuman ni silantus namate terpajal do ibana di hau pinarsilang natua tu banoturu dung ditanom namula mangulu di aripatuluhon namanaik tu surgu lahud dulu tu siamon di debata Jahoba amanai pargugu naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sugut tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsia ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni ala Kristen akan nabadia dohot dia sesan ni dosa dohot dia tai na mandok mula mangulu sogot daging ni halak namate dohot dia nguluan nasora suda. Amin.
dameni debata nasumurung sian saluhut naroha imana mengaramoti akate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selum. Selamat hari Pentakosta madihita. Akadongan sahuria tabukama jamita di Bibelta pesta parningotan hasasaur nito di Purbadia di pesta paduahon Bornginon sian bukuni si Musa napaupaton bidu 20 pitu di ayat 10 walu tu 20 tolu bilangan 27 ayat 18 sampai 23 di dogma di Hata Batak Songonon dungi romuse hatani Jahoba tu si Musa arahon ma bahendonganmu si Joshua anak ni Sinun sahalak naung meruli toddi tu bagasan rohana jala pehon matangan mutu ibana dugi di pajongjong maibana di adopani malim Eleazar dohot di adopani sadok huriai jala lehon paretta tu adopani mata nasidai ikon lehononmu huhut sian sahalam tu ibana asa sadok huriani halak Israel tu mangihon ibana dungi ikon jongjong ibana di adopani imam di adopani malim Eleazar asa ibana manukun Jahoba taringotu ibana marhite-hite uhum ni urim di adopani Jahoba iko marguru tu hatana nasida ruar dohot masuk ibana tahe rodi sude halak Israel rab dohot sadok huriai dungi di bahen si Musa ma songon na tinonahon ni Jahoba tu ibana diarahon ma si Joshua jala di pajongjong ibana di adopani malim Eleazar dohot di adopani sadok huriai laos dia pehon matangan na tu ibana jala ditonai ibana hobartu na pinabuani Jahoba marhite sian si Musa ima sahatna marpesta dohita kamang kainang jadi molo didok marpesta dang naikon marsipanganon dang naikon ribu raka musik dang naikon pola manortori dang songoni pangodolhon ni pesta tadi Bornginon alai molo didok pesta paduahon nama rasing do parmingguat ta songon parmingguan na asing ido didok pesta paduahon asa odol asa lam torang lam atus lam tahaporsiai pangatusion ni pesta Pentakosta di hasasaur nito di Purbadia ido odolon ni moridok di HKBP pesta paduahon ada penekanan khusus dari minggu-minggu yang biasanya pesta Paskah kedua pesta Pentakoste na paduahon jadi harus ada tekanan khusus asa lam tatu si songon dia do jala ahado maksud ni pesta Pentakoste jala ahado lapatani to di Purbadia nong di pasahat debata tu hita secara sederhana pangatusion itu di Purbadia ima to di debata debata di bagasa to di jalanunga di patorang naking di konfesita konfesi HKBP sada sia-sia onomi jojordo di si jalatorang ahado pangatusion ni to di Purbadia manang to dini debata jada ulau ni to dini debata manang to di Purbadia macai bahat macai gudang alsa unang adong pangatusion di hita
Ulun itu di Purbadia holan sada manang dua. Alai gudang do. Jala mungkin molo tasurat di sada buku dang tarpaja jorhita godang ni ulau nito dini di bata. Mungkin kalau kita tulis satu persatu dalam buku kita masing-masing, kita nggak bisa menuliskan apa saja pekerjaan Roh Kudus karena banyak banget. Banyak sekali pekerjaan Roh Kudus itu. Jadi pekerjaan Roh Kudus tidak seperti yang berkembang ajaran-ajaran dari berbagai persekutuan-persekutuan gereja saat ini, bukan. Banyak. Ulau nito di bata ahamai ima haroro nito di bata haroro nito di Purbadia gabetu buma huria. Jadi adong huria ala ro to di bata ima ulau nasada adong to di Purbadia gabe adong ma Alkitab manang firman Tuhan. Jadi karena pekerjaan Roh Kudus lah ada Alkitab. Kenapa? Karena Roh Kudus menggerakkan seseorang untuk menuliskan firman Tuhan. Jadi ini adalah hasil pekerjaan Roh Kudus. Alkitab kita ini 2 Timotius 3 ayat 10 onom. Ahama musai ulon itu di bata. Barohamu tu gerejau nakama kainang napo sebulung remaja. Kita datang ke sini itu karena pekerjaan Roh Kudus. Buasa ala ro makuling do to di bata tu bagasan roha marminggu mahamu. Ingot are Senen pukul 7 borngin di HKBP Yogyakarta di Patu Pahuriata pesta paduahon parningotan itu di Purbadia rohamu marminggu idoi. Jadi ngasuan ngasahat be ngamian be di bagasan rohata tu di bata asa disuruh hita pajuk pengrato imada marsaur hita rap dotong atas sahaporseun di gerejaun. Jadi kedatangan jemaat karena pekerjaan Roh Kudus. Kedatangan hamba-hamba Tuhan majelis gereja karena pekerjaan Roh Kudus. Kita datang untuk beribadah di tempat ini. Ahama musai ulon itu di bata. To di bata do mambahin hita gabe porsia tu ibana. Gabe porsia hita. Ala adong do tarsurat di sada buku dogmatika masa kini di dogma songonon. Sekarang ini adalah zaman Roh Kudus. Nah, songona jonok baconok kuduk mikunate. Songona bahat do hita rupani. Ada na bahat kosong do harang di bumi. Sekarang ini adalah zaman Roh Kudus. Kenapa dikatakan seperti itu dalam buku itu? Karena sekarang ini zamannya orang tidak melihat, tetapi dia percaya. Itulah yang dikatakan Yesus kepada Thomas, berbahagialah orang yang percaya meskipun dia tidak melihat. Jadi zaman itu di bata manuengon, zaman ni akka halak nasomarnida alai porseya ibana. Dan taida di bagasar si malolong di pardagingon Yesus Kristus ale porseya hita ro ibadah nuang di parmingguanon nang pe otik sosadia ruasta naro marminggu ale ro do ibadah nuang ima sian haporsyo tamadok nungaro ibadah nuang marsao rap dohot hita alanya makodongan banyak sekali pekerjaan Roh Kudus itu banyak sekali. Dan di HKBP ada juga Roh Kudus. Enggak perlu ragu lah. Enggak perlu ragu. Di HKBP juga ada Roh Kudus. Meskipun banyak yang mengatakan hanya gereja kami, hanya persekutuan kami yang ada Roh Kudus. Oh, tidak bisa. Roh Kudus tidak bisa diklaim oleh satu persekutuan atau gereja tertentu. Karena Roh Kudus itu di hata Heber didokmai ruach Elohim. Molo di hata Junani didokmai pneuma. Nomor lapatan alogo, songon alogo do ibana, roh angin. Songon kipas anginon dangi memang ngahu patora kamion di pertangyangan manang di ina Kamis. Songon kipas anginon kan? Bebas do kipas anginon manang tu dia ibana habang dangi.
Bebas itu, angin itu terbang, kemanapun dia suka dia terbang. Makanya ada angin sepoi-sepoi, dia kemanapun dia terbang bebas. Jadi Roh Kudus itu adalah roh yang bebas, kemana dia mau pergi nggak bisa kita atur. Jadi tidak boleh ada gereja tertentu mengklaim hanya gerejanya lah yang punya Roh Kudus, dan menghakimi gereja yang lain yang mengatakan tidak ada Roh Kudus. Oh, tidak bisa. Itu sesat, saya katakan, karena tidak sesuai dengan firman Tuhan. Jadi Roh Kudus bebas hinggap kemanapun, kemana dia mau pergi. Alani tahaporsiai rap dohot hita donuaing todini di bata mian disada di Huriata HKBP Yogyakarta hon. Ima jo kata pengantar jo taringot tu bibila teh. Ala tabo do molo songonon marjamita sunyi songon nahohom dakubo to namale do hitan waeng malang kodok-kodok. Apa kadongan bere kita manakingan ulau ni todi di bata dipilit masih Joshua, dipilit masih Joshua naikon manguluhon bangsoi masuk tutano Kanaan suku-sukun buasa dang si Musa manguluhon bangso Israel na diperkirahon 144.000 jiwa kurang lebih ya, manguluhon 144.000 jiwa kurang lebih. Buasa dang si Musa, buasa ikon si Joshua. Ala adong hahurangan si Musa ujui. Gabedang di paluas debata masih Musa masuk tutano Kanaan itap ni holan nama mereng do ibana dang boy masuk tutano Kanaan. Alani dipanggil si Musa ma atong molodang au manguluhon bangso na bolonon. Beko kamu mah 144.000 jiwa. Ruas HKP Yogyakarta sadia sekitar 450. Hali 2 badang sahat 144.000 jiwa. Nagudangan. Jadi maulo 144.000 jiwa dang adong sada uluan jeladang naikon dang pitor dipilit si Musa boy do gabi marbedai. Ikon audo. Boy do gabi marporang suku on merasa layak. Boy do alani hatop do dipilit di bata isi do nagabe pengganti ni si Musa. Didok di bata manakingan diturpukon si Joshua ma. Ahado maksud ni ayaton hamu akadongan. Marlapatan hatani di bataon dang pasoboni di bata so marparmahan aka bangsona. Allah tidak pernah membiarkan umatnya itu berserak atau tidak punya seorang gembala atau pemimpin. Tidak akan membiarkan, karena Allah sudah tahu kalau tidak kupilih secepat mungkin pengganti si Musa, ini bisa kacau, ini bisa chaos. Karena semua suku berhak, kan suku dan 12 suku dipimpin oleh si Musa. Mereka bisa merasa berhak sebagai pemimpin untuk masuk ke tanah Kanaan, tetapi Allah dengan cepat memilih si Yosua. Bere kita mahama kadonga sasik tongna sudah sejak lama Allah mempersiapkan Yosua menjadi seorang pemimpin. Sudah sejak lama itu. Keluaran 33 ayat 11, Bilangan 11 ayat 28, Keluaran 24 ayat 13, pasal 14 ayat 6 sampai 9. Sudah sejak lama Yosua dipersiapkan Tuhan menjadi pemimpin di tengah-tengah umat Israel. Yosua sebelumnya adalah asisten pribadi si Musa. Jadi dia sudah tahu itu apa pekerjaan si Musa. Dia sudah tahu itu bagaimana ketaatan kepada Tuhan itu, dia sudah tahu, dia sudah belajar dari mentornya si Musa. Jadi Tuhan memilih seorang pemimpin bukan tiba-tiba, bukan bim salabim abrakadabra Yosua, bukan begitu, ada proses yang panjang itu. Bahkan pernah Musa menyuruh Yosua memimpin 12 pengintai masuk ke tanah Kanaan. Bagaimana? Laporannya dari si Yosua dan Kaleb. Bisakah masuk?
Jadi Yosua memang sudah dipersiapkan kian menjadi pemimpin, sudah kaderisasi, betul-betul sudah matang dia. Jadi seorang pemimpin tidak muncul tiba-tiba, titik. Memang sudah benar-benar dia disekolahkan oleh Tuhan. Hamu kadongan on mana ikon perlu dihita, bohado pengkaderan. Di tonga-tonga ni aka perusahaanmu, molodong hamuna puna perusahaan. Molodong hamuna puna bisnis, dia kapar kerejoanmu. Tarlumowi pengkaderan ni orang tua kepada anak-anak. Bagaimana sekarang orang tua mengkader anak-anaknya supaya kelak nanti dia menjadi orang tua yang baik. Bagaimana sekarang pemimpin-pemimpin perusahaan mengkader yang dipercayainya supaya dia kelak nanti menjadi pemimpin menggantikan dirinya. Jadi itu bukan pekerjaan yang sederhana dan bukan pekerjaan yang mudah dan bukan pekerjaan yang instan. Tetapi memang dia butuh proses. Itu sebabnya ada orang mengatakan menjadi seorang pemimpin harus bisa menjadi pemimpin bagi dirinya sendiri. Kalau saya mau jadi seorang pemimpin, saya harus bisa memimpin diri sendiri. Yosua dia sudah melewati tahap itu maka dikatakan gok tod di duibana. Memang betul-betul dia sudah dipenuhi oleh roh kepemimpinan itu. Dia sudah diproses untuk hal itu. Alani pengkaderan ternyata perlu. Manang di dia di Huria, di tonga-tonga ni akapar kerejoan, di tonga-tonga ni parumah tanggau tabe, ikon dikader akan atorasna do akayana konna. Asa gabe natorasna burjuma akayana kota haduan. Songok kita natoras ni akayana kota. Biar kita mahamu kadongan dang cemburu si Musa. Jaladang mangalo ibana. Uduk do ibana tutonan ni dibata. Musa enggak ngotot dia. Dang jugul ibana. Ikonau do daun. Dang boy si Musa, dang boy si Yosua, ikonau do daun. Apa yang Tuhan katakan kepada Musa harus mencari pengganti, Musa melakukan itu. Dan dia bersedia untuk tidak masuk ke tanah Kanaan, hanya sekedar melihat. Uduk doi bana disih. Jadi si Musa ialah mentor yang baik, mentor yang bijak, mentor yang taat kepada Allah, yang setia kepada Tuhan, dan yang mempersiapkan generasinya. Si Musa tahu dia tidak bisa one man show. Dia menggerakkan apa yang dia bisa gerakan dalam kepemimpinannya pada saat itu. Gereja kita juga seperti itu. Tidak bisa hanya pendeta saja melayani di tengah-tengah HKBP Yogyakarta ini. Molohola kami natolu do manuhup ulaun di tengah-tengah Huria. Baboy maau na 10 kilo gabe 50 kilo dagi. Bamulu sudah padita do manuhuk. Padita mako koinonia, tu marturia, tu diakoni. Baboy do gabe bilang kurus sami dagi. Alani adong ma ketua dewan koinonia, ketua dewan marturia, diakoni, adong sitio puro, adong parar taon, hami fungsional uduk tu atasan, pendeta resort songon manajer, uluan ibana mancola kelaporan. Ido pengkaderan. Jadi semua digerakkan. Aka amanami inanami sintua, saya didokdo, sintua adalah ujung tombak pelayanan. Sintua itu memata-matai akar ruas di Huria, di Papua Mutu Padita. Itu pengkaderan hama kadongan, itu kerjasama yang baik. Tadi damai di HKBP Yogyakarta asa sudah bergerak ruasi. Margati PK Padita, dakwala gabi masalah tong. Ala nunga adong parbinotoan, sudah bisa bergerak dia, bergerak sesuai dengan bidang masing-masing. Pendeta hanya melihat, mengayomi, membimbing. Karena semua sudah bisa berjalan kita. Itu Hataridana songonima di patuduhon si Musa
ditiki ibana manguluhon bangsona boloni, bangsona batadok, bangsona keras kepala do bangso Israel, alai mampu do ibana bertahan sahatu manguluhon tohonan nai. Jalan nama cai menarik kamu kadongan, ternyata si Musa ialah si Yosua dan Kaleb ialah yang hidup di generasi pertama. Karena ternyata yang masuk ke tanah Kanaan itu adalah mereka dari generasi kedua, bukan dari generasi pertama. Generasi kedua ialah mereka yang lahir di padang gurun. Generasi pertama ialah mereka yang berasal dari tanah Mesir. Karena apa? Karena Bilangan 32 ayat 10 sampai 13. Generasi pertama yang berasal dari tanah Mesir, orang-orang Israel itu yang berumur 20 tahun ke atas tidak diizinkan Tuhan masuk ke tanah Kanaan. Hanya anak cucunya lah yang masuk ke tanah Kanaan. Itu makanya saya katakan generasi kedua nama masuk ke tanah Kanaan. Anggo generasi pertama marmatean ma di padang gurun. Tetapi yang menarik ternyata si Yosua dan Kaleb dari generasi pertama. Kenapa mereka tidak ikut meninggal di padang gurun? Itu pertanyaan teologis saya pikir. Holana dua halakon ma di paluas debatas yang generasi pertama masuk tu tanah Kanaan. Na asing nai tos hosana. Mengapa begitu? Karena kesetiaan mereka kepada Tuhan. Alani haporsionna tu debata, alani ketaatanna tu debata, alani hamakadongan taat mahita tu debata. Idodidok isena satia maniop haporsionna tu Yesus ima halak na tau masuk tu hangolua na manoktong. Songon generasi kedua songon si Joshua ibana ditiup haporsionna tu debata di paluas mamasuk tu tano nagok habaroni susu do situak na loba, tanah yang makmur, tanah yang subur. Isehitana maniup hot haporsiota imada di paluas debata masuk tutano ima surgo hasunangani alai tuaka halak naolo menggadis haporsiona tu debata menggadis iman alani haportibion dang di paluas ibana masuk tu surgo hasunangani. Itu makanya Yosua dia dipilih di gohito di debata ibana karena betul-betul dia seorang pemimpin yang sudah melalui berbagai ujian yang sangat menantang dia. Alih makadongan di pesta Pentakosta napa dua honon. Asabo itu tu akan atoras gebe uluan di tungatongan ni rumah tangga nabe ikon digohi todi di bata ibana. Ikon dirajai todi di bata ibana. Halak naung digohi todi di bata boy ma ibadah mangarajai dirina. Boy ma ibana patuduhon holong dot hadamion, boy ma ibana di bagasan habengeton, lahom mamerek akaparsorion di tengah-tengah ni parkerejuanna. Ido, jadi molodong digohito di batahi ta, kalau kita sudah dipenuhi oleh Roh Kudus, maka kita akan mampu menjadi pemimpin dan kita mampu untuk dipimpin dan kita mampu untuk mengkader keluarga kita agar kelak mereka menjadi pemimpin di tengah-tengah negara kita. Amin. Martanya mahita. Mauliate madiho Tuhan. Rikot do tutu pengkaderan di tengah-tengah ni huria, di tengah-tengah ni rumah tangga, di tengah-tengah ni ulaun. Ala martitibe do saluhut na dihasianganon. Adong do tikina. Alani konrade do hami mamemehon hatam tua kaina konami alana sida do sogot hadua nagabe pangulani huria di tonga-tonga ni huriam HKBP Yogyakarta.
nasida do nagabi penerus ni haporsiaw nami, nagabi ruas, nagabi parhalado di tonga-tonga ni huriaon. Alani ikon sonari, dang boy sugut, dang boy haduan. Ikon hami ma songon akanatoras, makarikoton, ulaon parbarita naulion, marhite-hite panggohan nito di purbadia, marsahala mahami, laho pasahaton hatam, tuakay nakon nami. On mahami ruas ni huriam, namar minggu di peta Pentakosta na padua honon. Porsia hami Tuhan, to di purbadia do nama baik kami, hot marha porsiaon majalo hatam, manangihon dohot mangulahon. To di purbadia do nama ngarajai roh nang pikiran nami. Asa hobar tulo moni rohamma na huhatahok kami. Hobar tulo moni rohamma akaparbue ni pangulaon nami. Dia karos di huriam na sobuirap marminggu di dohot hami di borginon dia ka ulau nabe pasu-pasu mamang ramoti maibana. Dia karos ni huriam na di bagasan hagalio ni pamatang jupang parsahitan homa tutu pamalum di nasida. Kubuak kami ma aka ulaon di tonga-tonga ni huriam tuari marsugut di bagasan saminggu 7 lanon aka pertangyangan ni wilayah aka keluarga narade manamue nagabe bulahan amak di partangyangan di hari Selasa nang di hari Rabu nang aka parhalado naka ruas di wilayah paingot dongani lahoro rap marsaor di kebaktian partaian wilayah dohot dia ka ulaun kategorial nang dia ka ulau na asing pe pasu-pasu mamang saluhutna. Pembangunan ni rumah bagas ni padita nama carikot huhirim hami jongjong di tahun 2024 ton paluas mamang angget matutut hatop ro surat IMB na huhirim hami siang pamerintah nami jala margogo matutu aka panitia pembangunan nami laho rap mangula do par tahun nang aka parhalado nang aka ruas laho pasauton bagas dina posom na huhasi holi hami jongjong di tonga-tonga ni huriam akay nakon nami sikola minggu remaja naposubulung na mangalap akapar binoto nabi SD, SMP, SMA satu perguruan tinggi pasu-pasu mak nasida na lagi ujian homa tutu na mandongani mangalehon parbinotoan asa denggan matutu ujian sikola ni akay nakon nami ale Yesus Tuhan nami on matang yang nami pangeduan nami marhite Yesus saya martangi yang Tuho. Amin. Marede hita uhut tapasahat peliata. Pasupasung togosamu idorido katami suruton dimna badia posur maban rohaki hagogoamu songgok matu rohakon unang sahola mane
Ayah selanjutnya Uhud Mahita Jongjong. Bereng masai upaima nungara dero haki guru di homangoluku donauti nobusmi agogonu songgok maturo hapon unang sai holan manetek gohinindo diriko Tatangnya kon mapeliata tu debata martang yang mahita. Ale debata amana mina di Banua Gijang. Hodo haroroni saluhut seleun lehon nadingkan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masana nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparasia kami pilihanon patibulhon harajaw mutong-atongan ni huriam dohot ti portibion. Buhay marohan nami marhite-hite dodim. Asalam hutada hami godang ni seleun lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana nileoni oniro di pamataku osano gogoki oni saluhut hartaku upasangan itu Ale Tuhan debata amanami. Naso tarasam do godang ni silehon-lehonmu di hami. Todim ne bediai di lehoko tu hami jolma sumonggopi hami na leyaon. Na umargai do di lehoko tu hami jala gumodang doi sian portibion do sian pangisina sude. Ope mauliate marohanami jala pujion nami maho. Alani sude habelgaon dot hamuliaonmu. Naong pinapatarmu tu hami. Saya lehon mato di perbadiai itu huriam akan na olo mangihuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatoktong hami mian dibari tanah uliih. Ale to di perbadia, saya pasada mahuriam na pina pungu-pungum, asa masih jalowan, jala masih haholongan, songon akar ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiai. Sodangi jala patiur mahami asahu tadahami akadosa na belga dohot na metmet sipa sidingon nami. Say buas maho manesa dosa nami asalam badia jalai baru hami ganup ari. Asa tarbahen hami saor di bagasan hurine badia na sasadai. Say odihon jala padomu hami tu amai. Asa pos rohanami madok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Saya tabai selehon-lehon tuhuria asalam gadda torop nia kapar barita nauli doho pangajari dohot para siroha nama maritahun habel gaunmu di portibiom. Saya sodangi jala pasu-pasu sude parpungan yala Kristen di gereja di parsikolaan nang di bagas nabe asa tau nasida saor tu parpunguan sugut. Saya sungguli akan atar podom jala pargogoi akan nagale saya songgoti ma akan naneang dohot natakang maroha asa ditinggal hon nasida hajahaton nabe saya parohai akan nabojok roha jala apuli akan namarsak dohot nadanguli asa unang di rupa-rupa portibion akan namongoloiho saya tatap manatar gogot dohot na pinaburu-buru ni halak al neha porsiaon di Tuhan Yesus saya ajari nasida maralus jalamian maho di bagasan nasida. Saya ramoti ma pikiran ya kapanggonggomi panguhum dot akaraja asa tigor uhum nasida jelasa dihabiari nasida ari paruhuman sugut. Saya patogu ha porsyon nami asa toktong huingot hami naung sesa dosa nami jala buanon muhami tuhanguluan sugut. Saya sungguli pakirimo na mangulu di hami asa pos rohanami
nang malak ke dagingon panguluan mudo muse asa masuk kami marnida debata ama marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali amanami na di banua gijang sai pinorbedia maguarmu sai Roma harajaunmu sai saut malomoni roham di banotongaun songo na di banua gijang lehun matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nedongan amar dosa tuhami una kami togihon tu pangunjunan pelua mahami sian pangago pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata mahamu disodakon Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala saya sima rohana mardidahamu didopakon Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala saya dipasaor honma todina tu todimunabe Horas madihita. Selamat hari Minggu, Mak. Selamat hari Senin. 바순바순 동어선우 일어나러 가다미 수루던 림나바리라 포스마바이로 하기 아고가onu 선도마두러 하고 Mother